Bellingham. Vinicius Junior slops sides. Rodrigo, is he going to get there? Yes, he is. It's Mbappe. Oh, puts the defender on the ground. A man with more speed than most, Kylian Mbappe, 2-on-2. And it's not just any two for Real Madrid. Mbappe scores! Va a encontrar a Mbappé, el primer control para sacarse de encima el lateral. Es velocidísimo, es un gamo. Sigue Kylian que rompe. Puede ser un golazo. Kylian, golazo. Sloppy back pass, which Mbappe is going to feed on here. Kylian Mbappé se va a encontrar Kylian Mbappé en su camino hacia el lago, le va a encarar, va a buscar el remate. Defender's eyes opens up for Mbappé. Oh, sensational! Que la baja al césped del Bernabéu. Error, la pierde Fermín. Mbappé, el remate. ¡Golazo! They'll go back and have a look. El espacio, Kylian Mbappé, la buena, le bota Mbappé.